pek ṭhan i tuzing thawh ṭhan ni thiang ah hika hmun ah kan i tong ṭhan kho hna. Tunai kan thlacam tu ti bantukin i tonnak ah hin Pathian hmai i ton le Bawipa thangṭhat ti hi a sunglawi bikmi si ti bantukin thi khomi kan nunnak Bawipa na kan humhim i a zawfak khomi kan taksa damnak kan pek i hi bantukin amah thangṭhat kho ding ah caan ṭha ka hmuhmi le a sunglawi tukmi caan chung hi vial minung Bawipa nih lam a ka hruai ṭhan tikah hin a min thiang hi thangṭhat awk hrimhrim a ṭha lo. Cu lawng si loin hi a bik Khrihfabu chung rianṭuantu nan dihlak le Khrihfabu nan cung kan i lawm hringhran. Bawipa thangṭhat ṭi dingah, Bawipa rianṭuan ṭi dingah kan innchungkhur khal zong hmunhma na kan pek lengmang ca kan i lawm tuk. Hawi bantukin fimthiammi zong kan si lo, chimrel kho zong kan si lo, fimthiamnak zong siseh, zeizong hmanh ah a tlamtlingmi kan si lo nain sihmanhsehlaw Jesuh Khrih mithmai zoh in Pathian ca le Khrihfabu ca le thlarau ca rian kan ṭuannak hi cu kan nun chung ca lawng si loin a ra lai dingmi ca zungzal nunnak ca tiang a ṭhahnemmi si tiah Paul nih a kan cahtakmi si. Tuzing caan ah Pathian kan thangṭhat ṭi i thawngṭha kan tuah i Pathian kan sak le pekchanhnak in kan ṭuan ṭi lawng si lo. Hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak kha a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo. Hallelujah. Zeicahtiah a kan pekmi Thiang Thlarau thawngin kan lung chungah Pathian nih dawtnak cu a toihnak kan toi. Hallelujah. Cathiang kan relmi kan Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah. A sunglawi tuk hringhran. Tuzing caan ah thil tampi Khrihfabu chungah thluachuahnak kan tong ti ka hmuh tikah keimah pumpak zong kai lawm. Kan Khrihfabu Bawipa nih kan philh lo. Kan Khrihfabu Jesuh Khrih nih dirmi a si, Jesuh Khrih nih a hruaimi kan si. Cu Khrih ram chungah kan dihlak in rianṭuannak ai tel dingmi kan si caah cu kong he pehtlai in tuzing caan ah hin kan chim ta ka duhmi si. Hi kan tlangtar cu Philippi a ngan pakhat 29 kha si. Khrih ca rianṭuan ding thiah kan si tikah hin zumh lei lawng si loin hmuhnak lei lawng si loin temtuarnak le teminnak hi hmuh ding kha kan i timhcia dingmi a si ti kha Paul nih a kan cahtakmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thawhṭhan hnu ah hin Paul hi Jentail mi sinah thawngṭha chim dingin le innka ongtu dingah Pathian nih a thlahmi pa a si. Peter hi a nun lio te Jesuh nih a rak timi cu hi lungpi cungah ka Khrihfabu ka dirh lai i cu Khrihfabu cu thihnak zong na tei lai lo. Van le vawlei ah nangmah nih na hrenhmi le na konmi cu nangmah kut chung um lai caah cu tawh cu nangmah kan pek tiah a ti i Judaism kan timi le Israel hi Judaism an rak si i nihin ni ah mi tampi nih kan thleidan thiam lomi cu Judaism biaknak le Khrihfabu biaknak zong kan thei thiam lo i Israel miphun le zumtu kan kal ding zong kan theih thiam lo caah thawngṭha kan chim tik zongah kan cawh zungzal. Cun thla kan phuah tik zongah kan cawh zungzal. Cucaah Judaism biaknak le Khrihfabu biaknak hi ai kal tukmi min pian bantukin a kal ṭimi an si. Israel le zumtu zong hi zeitik hmanh ah ai tong lo dingmi min pian bantuk a kal zungzal ding an si. Cucaah Paul nih a timi cu Israel mi hna an lamtluan, an cawlcanghnak le an tuanbia vialte khi Judah mi hna Israel Judaism kan ti lai maw Judaism biaknak le Israel miphun an cawlcangh ning le an tuahsermi vialte hna khi Khrih nih a thisen in a cawkmi Khrihfa mi kan nih dan nih cun kan i zohchun dingmi kan hmanthlak an si ti. An nawl kan cawn ding hna si lo, an tuah bantuk kan tuah bet ding si lo, an zumh bantuk kan zum ding a si lo ti kha Paul nih Korin chung fiang tein a kan cawnpiak. Cucaah Peter hi Jentail mi sinah si loin Judah mi Judaism Jesuh Khrih lawnglawng Jesuh Khrih a zum lomi hna Pathian pakhat lawng pei um ko cu Pathian dah an um ti lo a ti bakmi hna sinah khan tawh ongtu dingah Peter hi Paul sorry Jesuh Khrih nih a thlahmi a si. I AD 58 hrawng ah hin Paul nih Khrihfabu a dirhmi tete ah khan a voi hnihnak khualtlawng dingah khan ai tim i cu cu lamkaltu 16 ah khan kan hmuh. A hlan ahcun Paul le Barnabas, Barnabas le Paul ti lengmang kha a si. Sihmanhsehlaw lamkaltu hleng ah kan phak tikah Paul le Barnabas kha tlawmpal te hmuh thiam lonak an nei. A ruang cu John Mark kha a hnu bik zanriah einak John Mark kha Peter thawngṭha chimnak thawngin a hrin ṭhan ve i Pathian dawtnak a theih tikah John Mark nih khan a zulh ve hna. A zulh ve hna i minung taksa lei in an ngakchia zong kum no zong a si i a zumhnak kha a puitlin ve lo rih tikah khan John Mark nih cun a kir tak hna. Mah tikah Paul kha a lung ṭha lo, a thin zong a hang pah. I a voi hnihnak kan kal ṭhan lai an ti tikah khan Barnabas nih khan John Mark kha auh ṭhan a duh. Le Paul nih a duh ti lo, a kan kir tak hoi lai hna lam a kan hmuh lampi hna lam rak um ko cang seh ti tikah khan Paul le Barnabas kha biatak tein bia an el i cu lamkaltu ngan hlei ruah cun an i ṭhen. Barnabas nih khan John Mark kha ai hruai lam dang an kal i Paul nih khan Silas kha ai hruai ve lam dang an kal ve. I Paul le Silas cu Asia ram chungah khan thawngṭha chim dingah khan Thlarau Thiang Thlarau nih a kong an lo i an ti i Macedonia ram le kal an i tim i Galilee peng khan hei ten pah thluahmah hnu ah khan Europe ram ah an va lut i Philippi khua an phan ti kha kan hmuh. Cu Philippi khua ah cun Pathian thawngṭha Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha kha an va chim lengmang tikah Thyatira khua i Khrihfa hramnak ruah a rak zaam vemi Lydia le chungkhar kha hna nih khan Paul le Silas nih thawngṭha an chimmi cu an rak theih tikah annih cu Pathian a rak zum cangmi an si. Judaism an si, Pathian pakhat a um ti a rak zum cangmi an si nain Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si i misual mi hna tlanhtu dingah rak ra i Pathian a chiti a thuhmi a si i thihnak a tho ṭhan ti kha an rak zum lo nain Pathian a um, Pathian pakhat a um, Abraham Pathian ti cu a rak zummi an si tikah cu khamhnak thawngṭha an van theih tikah khan Lydia te chungkhar cun Pathian kha an van zum i kan ti cang lai cu khamhnak kha an van co dih an hrin ṭhan tikah khan keimah zong hi Pathian a bia ve mi ka rak si. Nihin ni ah nan chimmi thawngṭha ka zum tuk aw. Nihin ni ah nan chimmi Jesuh Khrih thawngṭha kan cohlan tuk aw. Cucu na kan theihpinak ding caah, cucu na kan hngalhpinak ding caah kan inn ah hin rak ra u law zanriah rak ei tuah u tiah Lydia na sawm hna i cu ahcun Paul le Silas nih cun Philippi khua cu Khrihfabu an dirhnak a si. Cu Philippi khua Khrihfabu ah cun ca a kuatmi ah khan hitihin ca a van ṭial i Jesuh Khrih sal Paul le Timote nih Filipi khua i ummi Pathian mi nan dihlak Khrih Jesuh zummi hna cu nan pastor hna le Khrihfa upa hna he ca kan kuat hna a ti. I Paul kha voikhatnak khual a tlawn khan a voihnihnak tlawn ah thong a tla. Cu karlak ah cun Filipi khua ah hin a pa Epaphroditus timi pa kha pastor ah Filipi khua a chiah i cu nan pastor le Khrihfa upa nan dihlak ca kan kuat hna ti kha Paul nih a kan tinak kha a si. I cuticun AD 318 thong ah khan a rak si tikah Philippi khua hi Alexander the Great kan timi a sual taktakmi siangpahrang pa nih khan a pa min kha Philip si ve. Cu a pa min Philip min chuan khan khan AD 318 i ral a rak teinak hmelchunhnak ding caah khan a sakmi khua min a si Philip. Pi khua timi kha Alexander the Great nih a pa min suan khan in a sakmi khua a si i Asia ram chungah hin Europe ram chung khal ngan ngaingai si i Europe ram chung zongah hin Khrihfabu a dir hmasatnak bik khua a si ti hi Bible tuanbia chung fiang tein kan hmuh. Cu Philippi khua mi hna ca a kuatmi hna cu ya biapi bik in a chimmi cu joyful unity in the gospel. Khrih thawngṭha nan theihnak ah khan ai lawmmi si peng ko, ka nolh ṭhan rih ko lai, i lawm zungzal ko ti kha Paul nih bia cahmi hna si. Kan Pathian sunparnak cang ko seh. Zei ruangah Philippi Khrihfabu hna nih Khrih khamhnak an co i Pathian dawtnak an co i nunnak an hmu i rianṭuan khawhnak thazaang an nei i eidin khawhnak an nei i an mit pahnih khua a hmu i an hna a thei i an kut an ke a cawlcang nain Pathian sinah lawmhnak bia chim an chambau tuk ti hi Philippi khuami hna an kan i kan hmuhmi si. Cucaah Paul nih a forhmi hna cu ka dawtmi Philippi khuami hna, Jesuh Khrih ah hin lawm zungzal ko hna usih mu. Khrih chung i kan nunnak ah hin i lawm zungzal ko hna usih. Kan tonmi vialte hi zumtu mi hna kan caah hin vanchiat um ti lo, vanṭhat um ti lo, sungzatlak um ti lo. Kan tonmi vialte hi kan caah ṭha bik in Pathian lamhruainak a si ee, ti hallelujah. Dawtmi u le nau hna, mi tampi nih tukforhnak le hneksaknak kan thleidan thawn lo. Zeimaw caan ahcun chungkhar ah zawtnak fahnak ngaihchiatnak zong kan tong ko lai. Cucu Pathian nih dan a kan tet ruang si lo, kan vanchiat ruang si lo. Kan zumhnak hi ka fanu ṭhet a za ve caah kan ti. Hallelujah. Ka fapa hi ṭhet a za ve caah kan ti caah a si. Dawtmi u le nau hna, zalong tuk in kan nun i Pathian dawtnak le vel kan ruah lo i kanmah pumsa duhnak khua kan sak tuk si ahcun mu hlawhtlinnak in minthannak in nuamhnak in Satan nih a kan hruai chin lengmang lai i Pathian biatak ah ṭhungdir kho loin kan nunnak hi Satan nih a kan cheu le khawh khawh tuk ko. Cucu tukforhnak le hneksaknak hi ai zultawi peng nain Pathian lei in na zoh si ahcun aw Bawipa kai lawm tuk hi hneksaknak hi Bawipa nih teinak a ka pek ko lai, ka ca zeidah ka hmuhsakmi tiah kan lak si ahcun kan zawt tikah hin damnak ding caah thla kan cam lo dakaw. Bawipa hi ka zawtmi nih hin tem in khawhnak ka neih khawhnak hnga ding caah le na dawtnak fek chin ka hmuh khawhnak hnga ding caah hi zawtfahnak hi dam tuar khawhnak tu ka pe tin dawkaw thla an cam cang cu. Cucu zumtu mi hna kan rian a si caah Paul zong nih timi cu kha Philippi khuami hna lawmhnak biachim i daithlang hrimhrim hlah usih. Pathian khamhnak thawngṭha kan theihmi zungzal nunnak kan comi chungah ni lawm zungzal ko hna usih. Bawipa nih kan herhmi vialte ca kan pek dih ko lai ti. Hallelujah. Hallelujah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thluachuah hmuhnak ding ca rawl si ti lo. Thluachuah hmuhnak ding ca nawl ngeih si ti lo. Thluachuah hmuhnak ding ca Pathian biak si ti lo. Thluachuah hmuhnak ding ca Bawipa hmai kun si ti lo. A kan pek ciami chungah khan lawmhnak bia kan chim si ahcun tehte khan ṭhan dingmi lawmhnak va chim ṭhan dingmi tu kha chap chin lengmang ding kan si ti kha Paul nih Philippi Khrihfabu cawnpiakmi hna si. I tuzing chan ah chim ka duhmi mi cu cu Lydia le cu Lydia le chungkhar i an dirhmi Khrihfabu cu cu lamkaltu hna chan ah hin establishes of the church an ti a fek bikmi Khrihfabu ti an ti. Hallelujah. Paul nih a dirhmi Khrihfabu tampi, Judah mi lakah Khrihfabu an dirhmi tampi, cu lakah a lianngan bik sorry a fek bikmi Philippi Khrihfabu hi Europe ram ah an cang ee ti kha tuanbia kan hmuh. Cun Paul nih zeiruang dah an fehnak phun a si tiah cun tuzing ah chim ka duh bikmi cu leadership kha a si. Paul nih zeitindah a hruai hna i Paul nih Lydia le chungkhar zeitindah a cawnpiak hna i Paul nih pastor ah a chiahmi pa upa Christus kha zeitindah a cawnpiak tiah cun Pathian lei ah hruainak kong kha a cawnpiakmi a si. Cucaah leadership kan i cawnpiak tikah hin Biakam Hlun ah Joshua leadership um lai, Moses leadership um ko lai. Te cu bantukin Joseph leadership zong um. Cu bantukin Biakam Thar kan zoh tikah cun Jesuh Khrih leadership hi Paul nih ai cawnmi a si. Paul leadership hi a mak taktakmi a si. Sihmanhsehlaw Paul nih cun ka tuah, ka ti khawh, ka ṭuan khawh, ka fim, ka thiam a ti bal lo. Ka dawtmi Khrihfa hna, ka dawtmi zumtu hna, keimah nih mu ka Bawipa a ka khamhtu ka Bawipa Jesuh Khrih nawl ka cawn bantuk hin keimah nawl hi ka cawng ve u ti. Hallelujah. Keimah hi bochan tlak ka si lo, zumh tlak ka si lo, ka nawl cawn tlak ka si lo. Keimah zong Khrih hnu zulmi ka si ve. Khrih nawl a cawng lengmang mi ka si. Hmaitonh te kan i ton hlan lo tiang hi zeitik hmanh ah sunparnak kan hrawm kho lai lo i a tlingmi kan si kho lai lo natein cu nun cu cawng ti lengmang hna usih mu. Thla cam zungzal hna usih mu. Mission rian ṭuan zungzal hna usih mu. Thazaang i pe zungzal hna usih mu. I lawm zungzal hna usih mu ti hi a leadership hi a ṭhat tuk ruangah hin hika zawn ah hin kan hmuhmi a si. Tuzing caan ah kan Khrihfabu kan hung dir i kan dihlak kuat hruaitu kan van si le kai lawm tuk. Cu caan khat le thazaang kan i pe hna lai i zeitindah hruaitu dirhmun cu Paul nih a kan cawnpiakmi a si ti kha kan PowerPoint in a van kah lai thawngthawng nih duhsah te kan van zoh pah tuah hna lai i Cucaah Khrih ca rianṭuan khi kan si tikah hin hruaitu lawng kan si lo i zumtu hna nih a ngeih dingmi zumtu kan dihlak maw kan ngeih dingmi le hruaitu hna nih kan ngeih dingmi lungput cu hika hmun ah khin a si ti. Leaders, Mirang nih leaders tiah an ti i hika zawn ah a langhtermi cu pakhatnak L nih a langhtermi cu love, dawtnak kha. Dawtnak kha biapi bikmi si. Zumhnak, ruahchannak, dawtnak a hmun zungzal dingmi pathum an um i cu lakah a biapi bikmi cu dawtnak a si i cu dawtnak cu Timote cungah cun Paul nih Pathian a si ee ti. Hallelujah. Cu ca hruaitu kan va si zongah, mipi kan si zongah hruaitu kan bawmh khawh hna hnga ding caah Khrihfabu ah zalong tein Bawipa a tlonlen i Bawipa thlarau a cawlcangh khawhnak kha ding caah cun cu dawtnak Pathian cu kan neih ding kha biapi bikmi si. A pahnihnak example a ti i a zohchunh awk a tlakmi kan si a hau. Timote, na kum a no ruang khan hohmanh nih nihsawh hna hlah seh. Biatak ah khan dir law, biatak kai thleidan zia thiam law, na kum a no ruangah khan na biachim na holh rel zong kha i ralring. Bia duh tuk hlah, na hmur sau tuk hlah. A herhmi te kha chim. A caan um zong lo zong mi biatak tu ka cawnpiak ko hna. A ti. Mah ca cun example kan si lai. Paul zong nih Jesuh Khrih nawl ka cawn i nannih zong nih ka nawl nih ka cawn bantuk nan ka cawn ve lai i Paul nih Timote zong kha example zohchunh awk tlak na si zungzal lai tiah a ti. A pahnihnak ah leader i administration a ti i hruai thiamnak a si. Chairman kan ṭuan tikah hruai zia kan thiam a hau. Secretary kan si tikah caṭial zia kan thiam a hau. Treasurer kan si tik zongah ṭha tein tuaktan zia kan thiam a hau. Hihi cu lungrualnak a si i hruainak ah hin uknak uk si lo hruai si mu, oza ana si lo mu, si yung yi kha si mu. Cucu administration kan ti le tangka te hin cozah lei nawl keimah tukum chairman ka chuak ve cang le tukum keimah secretary ka si ve cang le ka duhmi paoh caan ka thiah hna lai, ka duhmi paoh kawl hna lai ti si lo. Zeitindah kan na hruai ning a si lai, zeitindah timi kha kan thiam a hau ti. Cun a palinak a D timi cu dedication ti ka si. Zapi aiawh khomi kan si a hau. Khrihfabu chung ca thim cangmi kan si caah atu ah hin Elijah pa le keimah hi Khrihfabu thawngṭha chimnak kong ah siseh rian kongkau ah kan i chawnh lengmang mi hi Elisa pa le keimah kan i chawnhmi a si lo. Pastor ka sinak le chairman a sinak kan i chawnhnak a si ti bantuk tiang kha kan hngalhthiam a hau. Delegate kan si ti kha kan hngalh a hau. Cu ca nawlngeihnak si loin mizapi caah keimah hi mizapi hruaitu dingah thimmi ka si i mizapi aiawh ca dir dingmi ka si ti kan hngalh a hau i cu nih a chuahpimi cu thazaang piaknak lam ang si lai. Siknak si lai lo. Nan na pum lo tuk ah nan thawh lo chiami fangkhat ca lawng te ti bantuk si lai lo. Tuzing ah thawhlawm na rel ah chia na zoh ve lai i fangkhat ca tam tuk si cun ah vei hmailei ahcun fang nga tak te kan van ṭhen khawh nak ding ca si lo maw hmailei ahcun hi nak kan van ṭhen khawh nak ding ca kan ti dah lai cu si lo zeizat nan thawhlawm ka rel ah fangkhat lawng te zeitin dah kan ṭuan khawh lai ti bantuk pawl kha hruaitu dirhmun si lo mu kha bantuk tete khai ka mun ah kan cawnpiak mi si encourage thazaang petu kan si ti kha kan hngalh peng hna lai. A donghnak bik ah leader nih langhter cu result a si. Cu bantuk dawtnak le zohchunh awk tlak le hruaithiamnak le zapi aitu ka si ti thazaang peknak in a kalmi Khrihfabu hruaitu ahcun hlawhtlinnak um zungzal ko e ti. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu nih a langhtermi cu tah khin hruaitu um lo tikah cun miphun kha an tlu tawn i fimchimtu an tam tuknak hmun ahcun himnak a um. Hruaitu an um lo ahcun, hruaitu ṭha an um lo ahcun chungkhar, Khrihfabu, khua le ram kan la tlang tiang hin a tu i a rawk zungzal ko ee ti kha hika hmun ah Filipi a ngan pakhat hlei nak tangah khan na van ṭialmi a si. Cucaah hruaitu kan si tikah hin atu ka chimmi leaders kan timi paruk panga khi kan nunnak ah i thlak zungzal ding kha Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Hruaitu lawng kan si lai lo. Member dihlak zong nih kan i bawmh khawhnak ah lungput hi kan ngei ding pawl nih a kan duhpiakmi leadership a ṭhat tuk ruangah hin hihi Khrihfabu a ngan bikmi a fek sorry an fek bikmi an si tiah tinak a si. Hmailei kalnak ah rianṭuannak ah hin hruaitu ṭha le ṭhalo cungah hin Khrihfabu tampi cu ai hngat. Pastor ṭha le ṭhalo cungah Khrihfabu ai hngat. Cucaah hmailei kar kan hlan tikah hin Khrihfabu a ṭhangcho maw, Khrihfabu an nung maw, Khrihfabu an tlaniam maw, Khrihfabu an zaw maw timi hi a pakhatnak ah pastor kan si. A pahnihnak ah hruaitu upa hi kan si ti kha kan zohthiam a hau. Cucaah kanmah fimthiamnak le ṭhawnnak si loin Jesuh Khrih nih a dirhmi a si, Jesuh Khrih nih a hruaimi si ti lungput te he hmailei kar kan hlan tikah Khrihfabu chung rian kan ṭuan tikah hin Bawipa nih hlawhtlinnak a kan pek zungzal. A bik in Khrihfabu le biaknak a bang ah hin cun a fimmi, a rummi, a ṭhawngmi nak cha cun mipi nih ziaza ai dawh timi, a kan hruai kho lai timi le kannih Khrihfabu le bang cu kan tlawmte ca kan dihlak upa nih kan ṭuan tikah hin aho a fimmi kan um lo, a rummi kan um lo, takhomi kan um lo, ai bawm ding lawng te kan si. Mah zawn hmanh mah zawn hmanh aa rum lomi lawng te kan si. Cucaah pakhat le pakhat thazaang kan i pek thiam dingmi hi a biapi tuk ti hi a van chim ta ka duhmi si. Hruaitu nih a tuah dingmi hi management tiah an ti i cu nih cun a langhtermi cu thil phun sarih in a langhter i cu kong cu tawite ka van chim ṭhan lai. Pakhatnak ah planning a ti simankin a nei lai ee ti. Hruaitu nih cun Khrihfabu hi zeitindah ka hruai lai i zeitindah ka zohkhenh hna lai i zeitindah thazaang ka pek hna lai timi kha planning kha ṭha tein aa suai cia lai ti. Cu bantukin mipi le Khrihfabu caah a ṭha bikmi a hruainak le kalpi dingmi ai tinhmi planning kha a ser hrimhrim awk a si. Cu simankin tinhmi a ngeih lo si ahcun cu hruainak cu a rawk ko ee. There is no vision, people are careless ti. Tinhmi a ngei lomi miphun, tinhmi a ngei lomi Khrihfa miphun cu Khrihfabu cu an rawk zungzal ko ee a ti. Cucaah thong nih 26 chungah hin zeitindah Khrihfabu ka hruai hna lai timi kha hruaitu hna nih thazaang nan lak dingah ka duhmi a si. Leng kan chuak hna lai, retreat kan kal hna lai, support day kan tuah lai ti si lo. Zeitindah a hnurilmi kan thawh lai, zeitindah lam a pialmi kan kirpi hna lai, zeitindah a zawmi le a fakmi thazaang kan pek hna lai i a dammi le a ṭhawngmi hi biatak in kan cawm hna lai timi simanking hi kan ngeih ding ah biapi tukmi a si. A pahnihnak organizing a ti hruaitu hna nih cun midang bu he ai lo lomi kan ngeih ciomi kan thiamnak cio kha kan fonh hna lai i a ti. Lungkhat te kan ṭuan hna lai. Chairman ka si, secretary ka si timi kha ka chim lengmang te phun dang thlau lo mu. Keimah hruaitu ka si timi lungput kha kan nei lai. Organizing i pehtlaihnak kan nei hna lai. Ka chim tawn kha pangpar hi a rami lawng ai dawh maw? Ai dawh tuk. Ai hemi lawng ai dawh maw? Ai dawh ko eh. A senmi lawng si ai dawh maw? Dawh tuk te. Sihmanhsehlaw an dihlak in hmunkhat te kan van tar tikah hin an i dawhnak a chuak khun. Cu bantuk dawt nu le nau hna, hika hmun ah kan fale nih kan hruai tikah, kan nu le nih kut kan i bengh tikah, kan pale nih kut kan i thlir tikah, Pathian a kan pekmi talent cu kan van fanh tikah kan Khrihfabu ai dawh. Cucaah cun pakhat le pakhat a ṭhenṭhektu si loin a funtomtu kan si ko, organizing hi biapi taktakmi a si ti hi pahnih ah van chim ta ka duh. Cu nu staffing an ti hruaitu hna cu rianṭuanṭi he pehtlaihnak kan si tikah hin pakhat le pakhat kha kan i bawm hna lai. Secretary nih amah rian lawng ṭuan ko seh ti ding si lo. Chairman nih rian lawng ṭuan ko seh. Treasurer nih kei kham seh kai ta lo zat pani zing eh. Tangka ka rel le tangka ve khat te ka fim cun a za ko ti si lai lo. Kan dihlak tein staff pakhat kan si i staff cu thiangthunh mu thiangthunh pakhat kan si caah hin hmunkhat te kan dir hna lai, hmunkhat te ah kan cawlcang hna lai. Chairman pa a duh le min chia ko seh, secretary pa a duh le min chia ko seh, keimah he kan i pehtlai timi lungthin chairman le secretary kan lak zongah, pastor le chairman kan lak zongah kha bantuk lungthin kan neih lo ding kha biapi taktak mi si. Cu lungput cu Satan sin a rami lungput a si sual nakhnga lo ding caah khan pakhat le pakhat kha kan i tum ti hna lai. Directing an ti hruaitu nih cun Khrihfabu kha member kha mipi hna sinah khan hmailei aa tinhmi le ai ruahchanmi kha hlawhtling tein a kalpi khawh nakhnga ding caah a chimh hna lai ti. Kha mah tu mah tu ṭhut ding ah hin kan ti i nan hna tla maw tla lo, cu bantuk in cawlcang hna usih law zeitindah kan Khrihfabu cu a ṭhang ah tiah nan ruat maw? Crusade hna, mino hna, nubu le hna kan tuah khawh lai maw? Ti bantuk pawl kha pakhat le pakhat kha kan tuah hna lai. Mino pawl nih Khrihfa upa zong theih lo, nubu zong theih lo, ani crusade kan sawm ti bantuk te pawl zong ah lo. Khrihfabu pi zong nih mino le nubu theih loin kanmah pei nawl ngeitu kan si ti bantuk khuakhan zong an lo. Cucaah cun pakhat le pakhat directing kha i pek lengmang i coordinating hmunkhat te rian ṭuan dingmi kha a kan duhpiak bik a si. A paruknak cu reporting a ti. Rianṭuanmi karlak ah hin pakhat le pakhat pehtlaihnak fek tein chiah hnu lawng ah hin thawng a ṭhawngmi ah a cang ee a ti. Theihternak tuah peng kha a biapi taktakmi a si. Chiatni ṭhatni ko a biapi taktakmi a si. Khrihfabu nih thawng a kan thanh. Pakhat tahchunhnak ah Khrihfa pa nan thei lai lo, secretary zong nan thei lo men lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chung kan kan member chungah zawtfahnak maw tlaihkhihnak maw thawngpang kan theih le cangka te khan direct bak in pehtlaihnak kan neih hna lai. Kan Khrihfa upa sinah maw, nubu sinah maw thawngthanhnak kan nei. Mah kha a biapi taktak mi si reporting kan ti i ani a sual tu tiva report khi si lo mu. Khrihfabu chungah a tlungmi thil kha rianrang tein thawng i theihter, thawng i thanh ding kha a biapi taktak mi si. Malaysia khua chung lawng si loin Laitlang lei ah kan u kan nau kan hlat deuhmi a si zong kan ni far kan pa far a si zong ah kha bantuk chung in thawngpang chia maw thawngpang ṭha maw kan theihmi zong kha Khrihfabu nih theihpi awk tlakmi si ko tiah kan ruah si cun rianrang tein thawng kan thanh dingmi kha biapi tukmi si. A pasarihnak cu tangka kong hi a si. Tangka kong ah kan fal lo ahcun Khrihfabu a dih bak. Cucaah zeitluk in kan tinhmi ṭha hmanh seh, zeitluk man kan lungrual hmanh seh, zeitluk man taima hmanh usih law, dinnak le falnak kan nei lo ahcun cu nih cun a kal ti dih cang. Pum dih tuah paoh i Khrihfa upa harsa sai zong liam lo meeting auh peng i i dangh peng he ti bantuk pawl hna mu ngah lo cu. Kum khat nai OC meeting na voi hlei kun ah tuah i dangh peng ngah lo cu. Kha result he a ṭihnung taktakmi si. Si lo maw? Ah, bu chungah nau kan zoh ti tlanglawng hna kal hna ka rak man hna ṭin hei ti bantuk pawl mu ngah lo cu. Kha dinnak le falnak pa zat ṭin na biapi taktak mi si. Pathian bia nih a donghnak bik ah chiahnak te a biapi bikmi ah ka hin ah si a tel mi si. Cucaah cun hi kong ah hin hmuhnak lei tu kha zeitindah atu ka chim bantukin a tlaumi ca thazaang a dermi ca a tlurimi ca zeitindah rian kan ṭuan khawhnak ah ca biapi bikmi cu thawhlawm a si caah khan peknak le zeitindah kan ṭuan lai. Bawipa kan Pathian a kan dawt tuk i a nunnak a kan pek cu, oh, sorry, a fapa a kan pek i cu a fapa te nih cun a kan dawt tuk i a nunnak a kan pek ve. Hallelujah. Cu cun Pathian a kan dawtnak le a fapa nih nunnak te a kan pekmi dawtnak ruah tikah hin nihin ni a kan pekmi he hin tahchun ahcun chim tlak lo te a si. Kan nun ti kan nunnak hi raithawinak hmanh ah khanghthawinak hmanh pe ning law Bawipa na kan dawtnak le ka cham kho lo tiah Paul nih rak timi cu si. Ka mi hna pakhat te an thlarau tlau lai ka siang lo ee. Khamnak an conak ding a si ahcun kan nunnak raithawinak ka pek ko lai tiah Paul nih rak tinak cu peknak ah ai fiang tuk cang caah a si. Cucaah cun dawtmi le nau hna, hi peknak zongah hin thazaang lak chih dingmi kan si. Thawhlawm kong zongah siseh, ca ning hrimhrim zongah biapi takmi si. Minung lei kap in ka ka chung le ka ti tawnmi hna cu upa ka si ve tikah caan ka tlai lo. Kan umnak zong hi ramchia si kan ti ko lai te. Ka nu le ka pa hi tangka kan kua kho bal hna lo nain nikhat tal nazi cheu pakhat tal chawnh lo bak in kan um bal hna lo. Caan ka piak peng hna. Ka timi hna cu ka nu le ka pa lawng si lo, ka nau le zong a si ah ka ni le ka far, ka pa chung, ka nu chung hi ka kan nupi le chungkhar di chungkhar vialte hi zan fatin te kan chawnh khawh hna lo ah zarkhat ah ka cio tel pehtlaih ding hi ka caan hi ka pek bak ve hna. I an lawm tuk tangka kan kan kuat khawh lo zongah thawngpang na kan theih piak, thla na kan cam piak, na kan chawnh lengmang le kan lawm tuk kan ti mu cu te cu ka tuah khawh mi si ko ee ka ti na. Ka chim duhmi cu peknak hi biapi tukmi si. Kan caan zong kan pek hna lai, kan chawva zong kan pek hna lai. Cu nih cun Khrihfabu hi tampi a thleidanter lai ti kha ka van tamter tuk si. Thawngthawng van ka kah piak ṭhan rih ko. I cu hruaitu dirhmun ahcun a ṭihnung tukmi hruaitu hi pathum an um i maw cucu Baibal nih khi tihin a langhtermi si. Kha a rel ka van rel lai i kan van zoh tu hna lai. Autocratic leader ti an ti i autocratic leader pawl hi cu anmah nih an lungchuakmi, anmah nih an ruahmi paoh kha midang upa ṭuanṭi hawi hna kha va rawn lem lo le va sawm lem lo le va chim lem lo khan cu bantuk cu bantuk kan tuah lai, cu bantuk cu bantuk kan ti lai ti bantuk pawl in amah lungchuak paoh kha a ṭuanmi, amah lungchuak paoh a tuahmi, a liang cungah a hiaṭhatnak cu minchiatnak a tuar tikah maw, sungzatlaknak a tuar tikah maw, keimah nih pei dah ka chuahmi cu keimah nih ka tuarmi si dah ka tuar bak ve lai tiah a liang cu a khih ngam bak vemi hruaitu an si pawl hi. Le hi pawl hruaitu khat tikah cun a ṭha ngai natein a ṭuanṭi hawi pawl caah a poi taktakmi hruaitu si ve. Zeitik hmanh in mi rawl ai tim lai lo. Zeitik hmanh ah thil zei kan ti lai amah nih a ṭha a ran tiah ruah cangmi cu khua ka tlukpi lem lo khin kalpi tuk. Mah sihmanhsehlaw ai suk ai den tik zong khan oh balo bak ka si tu tan cu ti tuar bak bak ve mi pawl hruaitu khan si ee ti. Cu ah cun rian ṭuanṭi hawi le mipi sinak khan chim an hmang tuk lo ee ti. Mah hi khat le kap cun a ṭha nain a ṭha thlu lomi a si. A pahnihnak hruaitu khi democratic leader an ti le democratic leader pawl hi kan timi hna cu a donghnak taktak ah biakhiah biakhiah khotu le hruaitu an si ko nain ti mipi duhning le ruahning le a tampi kha an zoh. Mipi aw an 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 kha an ngaih hnu ah biakhiahnak an tuah tawn kha. Anmah fimthiamnak nih a tlinh ko. An hmuh tawnmi, an ton tawnmi, an tuah zungzalmi khi a si ko na khin mi thil kan tuah cun a ṭha men ko lai dakaw ti bantuk khin ti lo khin mipi aw an khan ngai. Mipi zeitin thlen nan ruah, zeitin thlen nan duh ning si, ani crusade kan sawm lai kan ti tik nang zeitin thlen na ruah, nang na theih balmi si maw, an kong lam khan dothlat hnu ah khan mipi aw an zei amah nih a theih tukmi si zong khan ka theihmi si ka hngalhmi si a ṭha bakmi si ti lo khan mipi aw an kha ngai zungzal e ti. Cucu zalong te mi hruaimi cu bantuk hruaitu hna an umnak ahcun mipi lei in lunglawm tein an an cawlcanghnak le lunglawm tein cawlcanghnak kha chuahpi. Mipi le naihniam tein rian an ṭuanṭi tikah khan pehtlaihnak a thuk chin lengmang tikah Khrihfabu hlawhtling i a hmun tawn ee ti. Hruaitu cung zongah khan zumhngamnak le bochannak kha nganpi kha an nei ve cang ee ti. Cu bantuk hruaitu cu mipi nih an bochan tuk cang. Cu bantuk hruaitu cungah cun mipi nih an hngatchan tuk cang ti khan a kan tlaupi lai lo, a kan pialpi bak lai lo, kan ca a ṭha lomi cu khua khang lai lo timi kha mipi nih bochannak an nei. A pathumnak cu free rings timi khi mah duhning paoh khua a sami amah te free ummi pawl free ring leader pawl kan timi hna cu thangchiat le mualphonak paohpaoh ah khan an duh lo. Amah ruangah a si. Amah nih pei mah cu mah cu ka kan ti cu. Amah nih mah te kan timi cu kei tham cu ka rak duh tung lo mah kha kan rak ceih le zong ka kut ka rak thlir tung lo ti ko hlah mu. Phet aa thiam peng lai ti. Amah cu phet aa thiam peng thil pakhat khat a chuah tikah khan a rianṭuanpi hawi asiloah mipi cungah khan siloma a khinh peng hna lai, a puh peng hna lai. Biathli phuan a hmang takmi si lai ti. Pastor le Khrihfa upa karlak ah chairman karlak ah ei pastor pa chairman do ma cun ma cun an ti cu ei pastor pa na thei lo na si secretary pa do ma cun ma cun an ti cu hei ti lawng si lo maw ei chairman pa na thei lo na si secretary pa nih an rem lo ning hei ti bantuk pawl khi mi karlak ah bia an tuah peng te khi hna pawl khi free tuk in khan an um tikah khan cu hna pawl cu a donghnak ah zei khan ti an bia an tuah i mipi duh ning in si lo ti kha biakhiahnak kha an tuah lo tikah a donghnak ahcun zei kan ti la siknak rawhralnak tluknak kha a chuak tawn. Cucaah tun kan relmi Filipi pakhat 14 chungah kan hmuh i hruaitu ṭha um lonak ah le a fimmi an um lonak ahcun Khrihfabu a tu a rawk tawn ee tinak kha si. Cucaah cun khi pathum chuak hin zei bantuk hruaitu dah kan si cio hna lai timi zong kha tuzing caan ah thazaang pe kan duhmi hna a si. A tangah kan van zoh ṭhan tawn hna lai i mu. Ai palh lengmangmi hruaitu dirhmun. Hruaitu upa deuh le hmuhton deuhmi tam deuhmi sinin ruahnak lak a duh lo. Mi ruahnak lak a duh lomi mah lunglawng a rinhmi kha ai palh lengmang te. Biaknak lei doctrine le vawlei lei hmuhning world view pakhat in an kal i a ti. Cucaah cun biaknak lei zeidah a si, Khrihfa lei zeidah a si timi zong kha tuaktan lem loin support tei kong zongah i thlak zei paoh ah thlak a duhmi pawl khi bantuk pawl khi an i palh lengmang ee ti. Cun rian zeitindah tlamtlinnak ah kan ṭuan lai timi ruat loin mah duhnak kha fak tuk in hmai ah an chiah tawn ee ti. Khrihfabu a ṭhatnak ding le a damnak ding le a remnak ding caah khan zeitindah kan cawlcangh lai ti loin mah duhnak tu kha fak tuk in a chiah i a donghnak tluk tluk a hmangmi a si ti. Thil lianngan ah teinak hmuh awknak ding le awngmin duhnak nak in si lo maw? mah duhnak tu kha biapi deuh ah chia i Pathian sunparnak biapi ah chia lomi an si. Anmah minthannak keimah chairman ka ṭuan chungah keimah secretary ka ṭuan chungah cu bantuk cu bantuk ka tuahpi hna hei ti bantuk mah thin mah sunparnak an ti lai cu ti ka langhter lomi kha ai palh lengmang mi an si ee ti. Mizapi kha thilri bantukin duh paoh in mersan i hman i Culo maw kut thlirter meimei kha hmangmi an si. Atu caan hi biapi ah chiah loin hmailei ah a zan dah kha pen ding a chiah peng. Ni nih a tuah khawh ko dingmi rian kha hmaithla kan ti te ko lai. Tuzan zan khuadei thlacam kan timi zong kha kan kan minung kan tlawm tuk lam hmaithla kan ti te ko lai ti bantuk pawl a thawn pengmi hruaitu khi ai palh lengmang mi cu an si ee ti kha ka rel ka rel ko lai mu. Mah pumpak nih ton taktak lomi thil in mi a cawnpiakmi le chim a hmangmi an si. Amah nih a tonmi le a hmuhmi si lo, a theihmi paoh kha a zanda hna a chuahpi, a ruahpi. Van ceih taktak tikah le zei bantuk agenda dah ka chuahpi ti kha amah lam ai fiang ti lomi pawl kha bantuk hruaitu kha ai palh lengmang mi an si ee. Tin mah pumpak thinlung damnak le ngandamnak lawng ruat i midang ruahnak lak duh lo kha cu fial lo. Pathian pekmi laksawng power luan deuh in hman a hmangmi Bawipa nih a ka thim, mipi nih an ka thim, Khrih nih a dirmi Khrihfabu ca rian ṭuan dingmi ka si timi ruat loin power a hmang tawnmi khi an i palh tawn ee. Khrihfabu kha a mongh in an mongh i a hruai in hruai loin vision um lo piin anmah seremnak duhnak in an kalpi tikah cun an i palh zungzal ko ee ti kha hika hmun ah leader kan timi management timi Bible nih a kan cawnpiakmi Paul a leadership ah a telmi a si ti kha hika hmun ah cawnpiak bantuk in kan chim ta ka duh. A donghnak bia chim ka duhmi cu Rom a ngan panga hme pathum kan cawnmi ah khan Khrih ca rian ṭuan khin kan si tikah hin zumhnak lei hmuhnak lei lawng si loin lawmhnak lei lawng si loin harsatnak le temtuarnak zong hi kan in dingmi a si ti kha kan i ruah chih zungzal lai tiah a van ti. Cu harnak kan inmi zong nih cun zeiti i lawm ko u sih. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak a kan ngeihter i in khawhnak nih cun zeiti ziaza a langhter ti. Hallelujah. Mah kha kan van in tuar khawh tikah oh Bawipa kan van ti tikah oh taidor nun ah van kan cawnpiak cu oh ka chim ding hna ralrin nun ah van kan cawnpiak cu mi kutcal cawlcang ding ah kan ralpiak cu kan kalnak paoh hin ka dawtnak ka ti zungzal tutan cu mu na kut kha mu na kut kha mu kan nu le cu cing na ka khi hau ka ti le kan ka capo lo le vailam tak ti na ka dok ka piak ko cu kai ti Pathian dawtnak a san ning la thu ning ti na ka piak pa lo sa lo cu ka ti le na zang tu ke a ka ti chim duhmi cu kha bantuk kha kha bantuk tete a ka cawnpiakmi kha hneksaknak si cu te kha nih khan in tuan khon a ka pek tikah cun ziaza ka chuahpi chim duhmi cu kut zo te na ka i sum deuh na ka chuahpi ti lai cu atu cu ka sum khawh rih lo zong chuahpi ti lai cu Cucaah cun kan tuarmi hneksaknak nih khan intuarnak kha a kan ngeihter tikah ziaza nih cun ruahchannak kha a ngeihter ee. Ka ka chim khawh te ko la cu timi ruahchannak nganpi ka neihmi nih khan a mui ka van zoh i a van ka zoh bak in cun cawl lo ding ti bantuk kha ka thinlung cawl cang cu te. Aw kha bantuk te kha ka chim duhmi cu. Cucaah cun kan temtuarnak nih hin a kan ṭemtawnnak nih hin kan ca ruahchannak si ko seh ti kha Paul nih a duh bikmi si. Zeiruangah Thiang Thlarau thawng lawnglawng an si. A kan den, a kan phomh, a kan rial natein kan kek ngaingai lo ti hallelujah. Hallelujah. A sunglawi tuk te. Cucu cu Bawipa rian kan ti mi si. Hling lakah kalmi lam cu cu si. Lung lakah kalmi cu cu si. Nifatin te vailam tah phun timi cu maka ka si. Nuam lengmang in hlawhtling lengmang in prosperity ko si kal pengmi khi donghnak ahcun lamkau pi kal mi si te lai ti phan um lai. Cucaah Paul bia a ṭha tuk ee dawtmi na nau hna. A kan rial, a kan dip ta ke pek ngai lo. Okay. Cucaah ka dawtmi na nau hna, a donghnak ti a chim duhmi cu live, live like Jesus. Amah bantuk in nung law, amah bantuk in hruai law, amah bantuk in dawtnak nei law, amah lo ko, amah co na si. Jesuh bantuk in dawtnak nei law, Jesuh bantuk mi kha hruai hna law, Jesuh bantuk in nangmah zong khan min kha zuam ve ko, a kan ti. Dawtmi u le nau hna, nihin ah zumtu nannih vialte zong tuzing caan ah Bawipa hmai ah a dir i thlacam piakmi hruaitu vialte hna, Enoch bantukin Pathian he umṭimi si zungzal ko ti hi biacah kan duhmi hna a si. Abraham bantukin zumhnak nganpi ngei ko ti hi biacah kan duh hna. Jakob bantukin na bochanmi fek tein i tlaih law a ka thlah tuk lai lo ti hi Jakob bantukin bochanmi fek tein nei ko ti kan duh hna. Joseph bantukin Khrih thil thuam hna usih. Ziaza dawhnak thil thuam hna usih. Kan lam tikah, kan kut kan thlir tikah, kan Bawipa kan thangṭhat tikah zoh dawh tein Joseph bantuk thil thuam hi i hruk hna usih ti tuzing ah ca kan duh. Joseph bantukin thazaang a ṭhawngmi si peng ko hna usih. These ramcar lakah kan kal cuahmah bu zongah theipar rampar zeihmanh um lonak rawl ṭam te kan kal bu zongah hin Moses bantuk hin kan thazaang ṭhawng peng ko seh ti biacah kan duh hna. Joshua bantukin teitu dirhmun ah kan dir hlan lo, ka tan khawh hlan lo, ka tuah khawh hlan lo timi lungput he kar a hlangtu si ko hna usih ti hi biacah kan duh hna. David bantukin teinak he tu lam hna usih. Hmuh te lai dingmi ca si lo, kan hmuh ciami chung tu hin Bawipa hmai lam hna usih law, Bawipa thangṭhat hna usih law, Bawipa hi lawm ko hna usih ti hi biacah kan duhmi hna a si. Elijah bantukin thlacam nun nei ko hna usih. Bawi zong nih a zungzal in thla cam u a ti. Dong lo tein thla cam ko u a ti. Mizaw ca thla kan cam tikah silo maw a dam hlan lo cam hna usih. Kan cam pah ṭung ai dam kho taktak la lo mi khi amah zo zumh nak zong ne lem ṭung lo le kan va ti ṭung ahcun zeidah cam piak ta ne kun si lo maw. Cucaah cun thla kan cam tik zongah Elijah bantuk dong lo te cam hna usih. Elisa bantukin Khrih na zultu ṭha kan si khawhnak ding i a biapi tukmi si. A donghnak bik ah dawtmi na nang ca kan duhmi hna cu A rawk cangmi kan Khrihfabu, a rawk cangmi kan chungkhar, a rawk cangmi kan miphun, a rawk cangmi kan nunzia, kan sining vialte hi Nehemiah bantukin a sa ṭhan khotu kan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Nehemiah bantukin a sa ṭhantu kan si khawh dingmi biapi tuk a si. Mi kong ceih dingmi kan si ti lo, anih ruangah, amah ruangah ka tiah kan phu ding si ti lo. Bawipa, keimah nih zeidah ka tuah khawh ve lai? Nehemiah cu zeitindah a tuah? Zan ah kai chok i Jerusalem khua zeidah a rawk he? Khoika zawn dah an bawmh i khoika zan dah ram a hau ti hi zan 20 le zan khat chung kai chok kai zoh i ka tlangpi zong ka sawn bal hna lo, ka rianṭuanṭi kong zong ka chim bal hna lo. Kai citmi la dah ti lo nih cun ahohmanh an hngal lo e ti. Hallelujah. Dawtmi u le nau hna, Pathian hmai ah hin na Khrihfabu ca voi kan tan Pathian thlam. Thlarau tlangmi caah ahohmanh thei lo voi zeizat dah thla na cam. Atu rilmi hna caah voi zeizat dah Bawipa caah hmai ah hin na kun ve. Upa kan tling lo, nu upa kan tling lo, minung kan tling lo na tiin dah kan i tam. Nehemiah cu ka chim hna lo ti. Cuticun Bawipa hmai kun in nawl in thla ka cam i ram haumi vialte ka zoh dih hnu ahcun khuami sinah ka chim i ka dawtmi ka khuami hna rau law ram ṭhan tuah hna usih, sa ṭhan tuah hna usih ka ti hna i annih nih an kut kha an ṭhawnter i Bawipa hmai ah rau law sa ṭhan hna usih an ti i caan rau lo te Jerusalem khua cu kan remh ko ai ti. Hallelujah. Dawtmi ka nau hna, tuzing caan ah hin hruaitu lawng si hlah usih, kan dihlak hin kan pumpak nun ah, kan chungkhar nun ah, kan Khrihfabu ah a ram ṭhantu, a sa ṭhantu, hruaitu zumtu kan si khawh nakhnga Bawipa nih nan dihlak daihnak he lam in hruai hna seh law a bia kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah hna kan pek piak ko seh. Thangṭhatnak hla kan dihlak kan dir hna lai, kan sa hna lai i kan dir hna lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai. Biakam nih thluachuah pek hna kan kan dihlak hna lai. Zeitik hmanh ah dong lomi Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak, Thiang Thlarau in nifatin te lam kan cawnpiaknak cu tuzing caan ah Bawipa rak thangṭhat i a sin ah hla thiang a sa i thawngṭha ai hlawmmi zumtu fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen.